Kummei chamrang gaymei tuang program khou nsuanmei ata nangniw kawlouna nangniw pian khang salou dinclou kum mak khe, mi guay khang tei kaluai dina ai mi gayna khou apology nai e. Tugay zang gay, bam gaymei bam tiilouna, mpeyna kaipat gaymei tiilouna, nangniw guay tei ningtowna bam puni the. Tuang prayer request khatna nai e, sei ravkai kaluai kani ti the. Ai ni kai ta dam mak nuh mana tatmei tuang chaeng kam kalumlou o, nthuan hei. Ai Cambodia tang khang akai kama len nai tat puni ministry nai tuang mission trip khang huayneylou o. Sunday nung Cambodia tuang fellowship daihmei, Cambodia tuang Christian organization akhat khou pari ra puni Sunday nung khang huayney towlou pu o. Kaniw guay tuang widow ministry, meicpui nunc kaguay khang ni, heikumna, Sunday nung hei tingzin program naina bam puni. Cambodia Christian kasan sw patmei guay khang pre-Christmas hei ni heikumna nai puni, mei kaguay khang tei nangniw huayney towlou bam pu o twmei hei abiak thangc ruina meic gayna khou prayer request zaenghuaymei tuang e. Seiluan hei flight hei kakum kaganv makna nang on swlou tha. Cancel sw bam ramhmei thu meic gayna meic guay khang tei huayney towlouna pu o twmei hei kaluai dana zaenghuaymei tuang e. Topic hei gay hakna tiilou the, thus far. Ravguangc rui aniw ta chaeng san saeng zaylou the twna salou bammei tuang. Sound system fit sw bam num zat the. Hello, hello. Hello, hello. Ravguangc rui aniw ta chaeng san saeng zaylou the, na sei. Aniw meic kaguayna ta hei kumlou de kha. Hei gay kam khamei. Hello, hello. Hello, hello. Gay the. Nthuk diangna. Asei hei. Ai Christmas gangmei thei layna. Christmas lu guay ni swan kamei zaeng rui. Christmas le the mari nai ra ra namei tuang pri hei ai meic gayna le kathai kei ni e. Akhang nimei tuang ngai khou mpeyna lat than sw tow the, aniu tuang resource person nunc, exhort swloumei nunc kaguay ruina lat gay gaymei saloumei khang kanganv makna kaniw kaguayna tani thuanc kumei ndauh e. Africa kandih hei ravning makmei kandih timei thu, kaniw kandih hei gaanc bam sini, bumaengh luan khou zingna bam e twmei aniu kaguay rui thay e. Mi kandih hei tigalou khang, ui, London thangc thumei Englandmeipu akhat, kazanc David Livingstone twmeipu hei kamei ni professor mei e. Katuang taanv guay ta ganlouna, kamei rui mi tuang Africa kandih ta kanlou khang kamei kei e. Kamei keina Africa kandih kaguay khou tei gaychamv dinclouna tatluan gangmei ganv khou, kamei hei hakchaeng pum swmei thu thei mak nuh mana, kamei hei thei the. Kamei theimei ganv khou, mei tuang David Living mei kham ram de khou. Hei ni ti kham ta. Kamei ruina Africamei khang kapumc tiiloumei hei, katuang lungthu kaguay hei Africa kandih khou phuplou du the. Kapumc ta tei, karam America, karam England thangc phungc ta dana, kapumc ta tei mbeihlou e twmei aniu meic kaguayna thay e. Hei di kam kamei ruina Africa ta nzian damei zaeng rui, kalungthu Africa khou mbeihlou dumeipu. Sei aniu Ruangmei, Ruangmei lungthu, Thowramhmei khang tii patlou bammei aniu nai bo? Asei pakmei khou aniu lungthu meic baihmei khang tiiloumei, sei phou aniu lungc pat mak ge. Kum bam sini, guang nimei tuang meic kin khou, aram Chiuluan khou rui thauna aniu Ruangmei kaguay, asaekc thu, kaniw lungthu, kaniw pumc missionary swna kandih baihmei khang ni theicloumei, zaat baihmei khang ni theicloumei nai pat pung e twmei lwm gay e. Africa rui zing bammei kumcna Africa na ram makmei, the whole universe, kandih kapwm rui zingna bammei ganv khou, Ravguangc tuang mikzuat khou aniu kaguay hei zing ngam di the. Ravguangc tuang mikzuat khou aniu hei guang tang mak khe. Mi kumna bammei ganv khou, Poubauhmei ruina kana mpouh ti hei mi kandih khou ndiu gangmei pary tei aniu ntaw season the. Meic gayna rui kathayna bam e. Mi ganv khou hei, Poubauhmei rui aniu ta kanlou nimei ganv khou, thow rui aniu ta kanlou ni cho twmei pu nai cho twmei aniu thay e. Ramh khat khat gay nimei ganv khou, taw aniu tuang sanrei swmei aniu tuang oja ruina, aniu tuang professor khat ruina, kamei rui tamhmei laatow nimei khang tei mpeyna karamhmei tuang pary ra kan e. Mi kum rap ramna mi mbaanv khou hei, Khrista guanglou nimei ganv khou hei, mi mbaanv khou katuakmei rui guang sw nimei ram gay rui bammei ganv khou kazanc Augustus Octavian twna samei, kazanc neimeipu the. Give me my name, azanc phuaklou o twna samei the. Kumna kazanc Octavian twna pian makna, kazanc hei Augustus, Saviour of the world. Ai mbaanv ta kanloumeipu sw ne twna kazanc Augustus sw kummeipu. Mipu hei, kamei ruina dairanv saengranvna bam khou, kamei guay se man guang akatna sini, katuang maansei guay ta pa ngam makna bammei ganv khou kamei ruina meic sing hy khang tiipat kameipu e. Tabui swmei zaeng khou ruina mei Octavian Augustus hei meic sing hy ni tuang cho twna sa the. Ai di the, mei kandih khou guangc guay tuang guangc, kaipouc guay tuang kaipouc, mi mbaanv kapwm ta kanlou nimei kiu, ai di the. Akhum khou tumei azu, gaymei azu, meic sing azu nai bam cho twmei phu o twna tat pat pi ganv khou tei, Poubauhmei Ravguangc ruina, Octavian, nang ramh mak ge mei mbaanv kan nimei. Nang ramh mak ge, ai na mpouh akhat tikei puni de, tw Khrista ta mi tuang timing khou tei, kamei rui zanc hy charina bammei tuang luan khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista puan e twmei thay e. Poubauhmei Jisu Khrista puanmei ganv khou, Octavian tuang mapa khou lala twna, Herod, kakhe simei, Herod hei kakhe ni si, tii ni tiipat, mei ni zian thay, mei ni kareng thay twmei pu e twmei, kataanv guay aniu khou zaucloumei ganv khou, kataanv guay tw ruina charynmei tuang, lianmei tuang naimeipu e. Mei Herod the Great hei Israelmei guay ta tipianlou khang, Israelmei guay ruina kamei hei mix na de. Kamei thu Jihudimei chang na mak ge, kapui kapu mix sw bangmei na de, aniu guangc khang la ni mak ge, tw tina, Herod sina, nangniw guangc khang, nangniw guangc di the, twna ata laalou khang, ai nangniw khang tabui swlou to, nthanmeipu e. Kumna Israelmei guay rui, nang rui aniu tuang guangc e, ti thei, aniu rui nang ta aniu tuang guangc e, tan kawbiu khang ti thei, aniu guangc gay liangmei Solomonmei kasiamhloumei tuang ravkai hei nang kasiamh dat ni ne, twna sa twna, kamei rui Solomon ruina tingkum 700 na kasiamhloumei tuang ravkai tei kamei rui tingkum 46 lana kasiamh tuang e. Tabui swmei zaeng khou rui, kamei tingkum 46 lana kasiamh bammei, katuang political goal naina, mi tuang ravkai tei kasiamhmei zaeng khou maansei guay ta kabang ta kumna sinswna, tingkum 46 Israelmei nac nunc guay ta rayna ravkai kasiamhloumeipu e. Mi tuang ravkai na ta dai? No. Kamei ruina Israel, Rommei tuang guangc ta tipianlou khang, kamei rui Kaisaria kaidai kasiamh e. Ntaw ni Kaisaria tuang riu kasi kamei tuang kaidai tei ntaw ni naina bam e. Kamei ruina Kaisaria kaidai ruina Rommei tuang guay khang gaymei tuang duipui paeng khou, Arabian tuang duipui paeng khou kasiamhlou the. Lungtaw gaymei khou ruina Israelmei guay khang ravkai gaymei kasiamhloumeipu the. Mipu hei kangam patna kalian tina, ai di the, twna daina bammei ganv khou maansei guay rui sa e, nangniw guay tha, Herod, Herod kaikhunhmei guay thu nungai khun ding e. Herod ta guang daihmei ding e. Herod now swmei nunc mo, Herod na swmei nunc mo, gay ding e twna sa bammei khou Herod now nunc rui na sa e twna sa e. Herod now swmei kang sang thu kasi kaguak swmei rui gay e. Herod hei katuang birthday khou ramhmei tei kangam naina, meic gay gay kakariumei ganv khou kanow ta, kana ta lapatna kangam lianna swluai ngammeipu the. Meic si kameipu the. Kapang kan lian ni khou rui, kandih khou ai hei ti kam tanc bauhmeipu e ta lian ni khou rui na kanow ta meic peyna khou swluai ngammeipu e. Kana ta meic peyna khou swluai ngammeipu e. Kum tina, Herod hei kanow kana guay hei mathangc khou tabui nunc, tabui tuang birthday khou, tabui tuang khum ngai khou ata swluai dat puni cho twna Herod nowna guay hei Herod khum khou pingna ryanrana lungc bam dam zaeng rui, aniu hei kanow swmei suang, kana swmei suang, kaguak sw kamei gay e. Herod tuang si sw kamei gay e. Kalam thu Herod hei si thu kahi dat nuh mak khe, guak thu kahi dat nuh mak khe. Kum twna mi kumhmei gay e twna sa e. Christmas tuang ruan ri rui na aniu gaymei guay ta tiningtowloumei, nang Herod sw bam tuang nang kai khou, nang now nang na nang hym nang khum khou pingna lungc bammei the. Christmas tuang pari rui sa e, nang Herod di the. Ai Herod di the. Anow rui ata pingna akai khou lungc bammei di the. Ana guay rui ata nzianmei phaan khang pingna lungc bammei di the. Akai khum khou ai rui tu zan ganvna Christmas ganv khou boudu boudaengna, anow ana ta phutna, meipui meipu ta ramh sw sakna lungcna ai di the twna kanga kaliangna bammei nai the. You are Herod. Gaymei nunc aniu kumna Christmas ganv kadinmei hei mi tuang Herod hei kakhe si twmei zaeng e. Asei nganvna katuang tarou mak ge. Ai katuang Herodian khou ai bu katupmeipu the. Kataw katuang tarou mak ge. Kamei hei theihna khou rui na rumhmeipu e. Kahu kai ngammeipu e. Chiatna rameipu e. Kalam thu kakhe si twmei zaeng e. Kana guay ta rai twmei zaeng rui, kanow guay ta rai twmei zaeng rui, kakandihmei guay ta rai twmei zaeng rui, kangam lianna bammeipu tei ntaw thu chiat ra rana cancer laina patna theiloumeipu e. Meic baihmei kaguay asei katarou naina bam e. Guang guay mi tuang phutlou e twna sa bam e. Tiki Herod the Great tuang tarou hei asei nganvna phu pat ngam mak ge. Katuang tarou nganvna phu pat mak kha guang tuloumeipu, kangam naimeipu hei Khrista ta ni swluai khang phu e. Kanow kana ta ni na mak ge. Khrista ta ni swluai khang phu e. Asei aniu kaikhunc khou gaymei nunc, ai kummei kakhe simei gaynei bam khwan ni the. Aniu kaikhunc khou aniu nowna ta nganvna rav kalummei ganv sa aniu disturb sw e. Aniu nowna nunc ravkai tatmei ta sini aniu guay disturb sw e. Lungc bammeipu ravkai tat thui makna, kanow kana lu suan thui makna lungc bammei meic mpeyna sa e, Ruangmei nunc thousand lungc bam bam e. Aniu rui thaylou khang aniu Herod, aniu nowna ta ram nangmei ravchap ta nganvna swluai khang, Ravguangc ta nganvna swluai khang phumeipu Herod e. Tiki katuang ending tei mpeyna si e twmei ni thay e. Kumna nzianmei thu, aniu hei Herod sw makna, aniu hei Ravguangc tuang gaychamv ta phungna, mi tuang Christmas ganv hei lauziu gaengmei kumna bammei na gay e. Ai sei zingbangc salou nimei, Herod tuang guangc bam paeng khou bammei khang suang tho, lauziu gaengmei nunc rui na Christmas tuang pari khou thu gay ranv e. Herod rui na guangc kaidai kasiamhlouna, Caesarea tuang town gaymei kasiamhlouna, Jerusalem khou ravkai gaymei kasiamhlouna, guangc bam pu bam the twna karuhloumei bam khou tei Jisu puanclou mak khwan e nzianmei guay. Jisu puanclou mak khwan e. Sei aniu kai khou Christmas tree gaymei kasiamh thau lana, akai thu lungc gaymei kai de, akai thu nap ni sian ni nai de, akai thu gari gaymei nai de, akai thu gay de tw bammei kai nunc ningna bammei ti the. Herod kai khou tei Jisu gang puanclou mak khe. Herod tuang kasiamhloumei Caesarea tuang kaidai khou tei, Nazareth thangc rui tat kai lan de, tiki mi twn ta puanclou mak khe. Jerusalem ta tat lan pat de, tiki Jerusalem twn ta Jisu puanclou mak ge. Tat lan ngam pat lana, Caesarea tuang town gaymei ni tat pat luan lana, Jerusalem tuang city gaymei ni tat luan pat lana, thangc lauziu gaengmei Ben Saul. Ntaw ni sa de Bethlehem twna sa bammei bam khou e, Poubauhmei Jisu Khrista guang puanclou e twmei tuang pary thay e. Thowkumhmei, kaniw kai Ben Sahu, ai kala dou sa, dala nungc ni sa kamei kumna, David twna lauziu syan bammei tuang luangpung ta kumna, ai thu ramh mak ding the, Ravguangc na di the tw bammei tuang kaikhunc nai the. Suai mana asei lan Christmas hei nang kai khang di the, akhang di the. Christmas hei aniu khang di the. Kumna Christmas tuang randi kai khang, ai asaekc mi tuang Ben Sahu tuang lam khou sa ni e. Ben Sahu hei aniu taw tagutmei ganv khou, mi tuang Bethlehem hei tagutmei ganv khou, mi tuang bam khou tei, Herod zanc ni hylou mak ge, Augustus zanc ni hylou mak ge, Solomon zanc ni hylou mak ge, David zanc ni hylou mak ge, Goliath zanc ni hylou mak ge, baih baihmei zanc ni hylou mak ge. Tiki mi tuang asei mei kin kaguay ringanna thay bam ni khang, mi tuang bam khou tei ntaw nang gut ni, nthuan gut ni, mi tuang Ben Sahu, Poubauhmei Jisu Khrista puancloumei tuang bam tan tu gut e ti the. Ruth field. Ruth tuang laupuk e twna hylouna bam e. Thowkumhmei, Ruth kumna zaengsi bammeipui, sei zingbangc khui gang bam khwan thei, nang khang the Jisu puancloumei. Ruth field twna asei hi dai hylouna, Israel tuang kaidai khou, mi tuang Bethlehem tuang kaidai khou, Ben Sahu tuang lauziu gaengmei guay ni bam bammei tuang twn tei ganv khatna zanc zan panclou makna, Ruth zanc panclouna, Ruth tuang laupuk e tw hylou bammei kiu tabui tuang kabaanc nunc cho? Poubauhmei Jisu Khrista kaimei, mi kumhmei swthui swman makmei nunc ryanrana Ravguangc ta nzianmei nunc khang Ravguangc kailou tuang de. Ruth tuang randi guay ta ai dala nungc sa kan the. Ruth tuang kheiliak twn tei Poubauhmei Jisu Khrista Bethlehem ta sa bammei kiu, Ruth tuang laupuk the. Ruth tuang nzaeng di the. Kamei rui napgui khuay ta bammei twn ta the. Mi twn tei Poubauhmei ta puanclou e. Ben Sahu. Ben Sahu rui Gethsemane hei Christmas tuang very related message e. Jerusalem ravkai hei mei mit nuh mak ge. Mei mit nuh mak pi zaeng rui Jerusalem tuang khum khou, Mount Olive tuang ku nimei tuang nzaeng tuang Kidron tuang just next khou, Olive lau gayna talou tuang e. Mi tuang garden pikuan ta bammei kiu tabui zuang khou tei Olive bang ringlou tuang cho twna sa the. Mi tuang Olive thau tei riak patlana Jerusalem ravkai khou 24 hours zingmei gaanvmei Ravguangc tuang kai tei mei mit nuh pi zaeng nina, ui ui tu thangc thau phu ta ngammei zaeng rui mi twn ta tei Olive bang rana linglouna Olive thay ta lana twna takla twna Jerusalem khou mei daeng ganv bammei bam e. Gaanvmei e twna Jisu Khrista kamei gaanvmei e twmei zaeng rui Jerusalem khou gaanvmei thau tii bammei tuang twn tei Jisu ruina kapanty tii patmei ganv ganvna kapupna Jisu ruina Gethsemane khou rav kalum tuang e. History nai e. Asei mei thing bang guay ta khwang e twmei hei asei nganvna dingna bam e. Nzianmei guay, Ben Sahu, lauziu loumei bam e. Lauziu kaguay loumei bam e. Lauziu kaguay katabui tuang lauziu lou to twna sa the. Ui thangc rui, Israelmei kaikhwang ruhna kanei rui, Passover ngai ngai bi ganv khou, ramhmei tei kaanpat pi ngai ngai bi ganv khou, Purim ngai ngai bi ganv khou, ramh tabui bui ngai bi ganv khou, tingkum ngai ngai bi ganv khou, Israelmei nac nunc kaguay kaikhwang ruh kanei rui Ravguangc khang twna latgangmei lauziu, ziu, khouringh kaguay latgangmei kaguay tei mi Ben Sahu khou lou khanna, mi khou tei amuh sw datmei nunc, amuh sw datmei nunc, Mishnah twna samei nunc, amuh sw datmei nunc, aniu kasa tei assistant pastors, pastor guang sw datmei nunc, Mishnah twna samei nunc ruina lauziu gaengna bam tuang e. Kaniw ruina lauziu ta sianla twna ravkai khou tei amuh ruina mei asei hei lauziu panguh kage nai e, sui kage nai e, tamruh kage nai e, tei kaniw rui zauc la twna khan bam makmei, suaina makmei, kapumc gaymei guay tei mi tuang Ben Sahu khou tei lou kaduai bammei tuang lauziu khou tei ruina kaniw sianloumei tei gayliang gayliangmei hei amuh khang la ngangna kat bammei bam e. Khrista gang makan khou Ben Sahu, Jerusalem khou ravkhaeng nimei tuang khouringh guay lou kaduaina syan bampui bam. Gethsemane, Jerusalem ravkai, tii zing kei mak khang thau riak pana bammei bam. Kumna zaeng rui, meic gayna khang ai nkhaenglou nimei de. Ben Saul khou nai bammei tuang lauziu rui na nkhaeng bammei hei, mbaanv khang paap guay hei kuakna ngam mak khe, mei zaeng rui nangniw rui lou kaduai bammei lauziu pum twn tei ai kaipuatlou puni the, twna Jerusalem daeng khou nai bammei tuang Bethlehem, Ben Saul khou Poubauhmei Jisu Khrista puanloumei hei kamei puan mak khou rui na khaengmei tuang lauziu guay lou kaduai bammei twn tei Khrista kaipuatlou tuang e. Kumna nzianmei guay, asei hei Khrista rui Ben Saul kamei tuang lauziu guay phaan tei kamei rui laa kan the. Gethsemane khou nai bammei tuang dangalou khang, Jerusalem ravkai khang dangalou khang twmei guay tei kamei rui na katuang taran dui kailouna, katuang taran dui thau rui na asei hei kazei rui aniu guay khang gaanhmei tiilou the. Great joy. Lauziu gaengmei guay hei, nangniw khang Messiah puatlou the, twmei ganv khou kaniw hei sarinna makna neihla thuanc ku e. Kalam thu, mi tuang Bumaengh Nthanmei guay rui gangna nangniw khang lu gaymei suanloumei, tingpuk kandih kaguayna pang khou nangniw ta kanloumeipu puatlou the, twna hymdaihmei rui suanloumei tei misna nunc bam mak khwan e. Ncham nchammei lauziu gaengmei nunc ramhmei tei tabui buina ramh mak ge. Amuh sw danmei nunc Ravguangc lat kathayna, Messiah gang punimei lam ta thayna bammei nunc, kathayna bammei nunc khou tei gang bam the. Nangniw lauziu ta khaeng dat ni tu ramh mak khe. Nangniw rui tam bammei, nangniw khang kanloumeipu khou puatlou bam the, twna kadaeng khou na, Bethlehem Ben Saul tuang thei khou na, kadaeng khou na aram chuiluan kum tuang de, kaguayna chuiluan di the, kaguayna Ben Saul di the. Nam makhat, nam makhat, kalaulouna tuang colony di the. Mi colony thangc ta pak twna kaniw guay Poubauhmei Jisu Khrista ta sw Neihlana zaeng gayna han kamei kum, asei hei Christmas nsamei hei lauziu gaengmei guay rui neihlana Ravguangc na thuanc ku kamei kumna, asei aniu lungcsimei nunc, ai kumna lungcsimei nunc, aniu khang thei Christmas, ai kumhmei pa phungmei nunc, aniu khang thei Christmas, aniu kaguay khang Jisu Khrista ganglou tuang e. Mi tuang Christmas hei aniu guay khang a great turning point sw khou nzianmei guay, Christmas gang gay nimei hei, Christmas khou Khrista ta sw guay hei sarinmei tuang turning point lamei mpeyna nai e. Mi kathow cho twna sa the, latdai liangna laa kamei hei meic baihmei ramh mak khwan e, ningtingmei nunc e. Aram chuiluan khou ningtingmei mpeyna nai the twna sa e, ningtingmei nunc e. Tiki ningtingmei nunc aniu hei suailou the, meic mpeyna maan e. Ningtingmei guay hei maan e. Mei lauziu gaengmei nunc na makmei, sorry, mi tuang ningtingmei nunc rui na, kaniw guay rui na matatna gangmei ganvchuangna tei, matat chumna gang the tiki, kaniw rui Jerusalem kaidai ta howmei ganv khou kaniw guay tuang ego, kaniw guay tuang pride ntaw tho, ganvchuangna ta aniu zauc dat mak sini, aniu rui phu guangmei tuang Poubauhmei Jisu Khrista ta khou how puni the, ta kaniw rui neihlana kaniw rana khou, kaniw tuang ningting khouloumei ganv kaniw hu ta kasuak bammei ganvchuangna ta mak ta kan the, twna aniu Luk tuang account khou zauc kei di how e. Mak ta kanmei ganv khou ntaw thu tabui sw tha, mi ningtingmei guay tei tatloupui bam thay mana, Herod kai khou gang the ntaw thu. Rumh rumhna dungc bammei tuang Herod kai khou ningtingmei rui gangna, Bethlehem khou, sorry, mi tuang Jerusalem khou, Jihudimei guangc puanloumei kiu tabui twn de cho, twna gang thanmei ganv khou, mi ganv khou tei guangc kai khou ngana nai bam khwan di tho, gay ni tuang. Ki guangc kai khou tei ganv khat na se puan kathanloumei na makmei ganv khou guangc tei, guangc baihmei mak ge. Guangc thu ai di the, Herod ai di the, twna Herod kalung puam thaumei tei thow tuang mistake cho, twna sa e thei, lauziu gaeng a, ningtingmei nunc tuang mistake e. Guangc kalung puam nimei tha, ntaw thu tabui sw tha, rey reyna bammei, ramh thay makmei, Bethlehem khou nai bammei, alau meic gay dau ta swluailou twna, asei hei alau ganv phay thumh ta swluailouna ndeiloupui bam e, twna asei hei Bethlehem khou Herod na swluailoumei bam, alau guay ta swluailoumei bam tei asei nganvna sakhi khang Bethlehem khou naina bam the nzianmei guay. Thow tuang mistake khou rui, ningtingmei nunc, ningtingmei nunc rui na suailou khou rui na, ningtingmei nunc rui na ganvchuangna ta sui tan tana Bethlehem tang mak san ta di the, Bethlehem kamei na nunc guay tei theic lam ni tuang e tiki, ganvchuangna ta ganlouna, Bethlehem kaidai gaymei ta howlouna, mi khou ta kaniw rui poulou ni khou rui, guangc khou poulou ni khou rui, guangc karey pana kalung puan dai puamna meic mpeyna thei kan e twmei aniu thay e. Tiki ningtingmei lamei tha, Kaniw hei U-turn lai. Guang kai ka tei guangmei thanmei ganv kalung ryanrana kaniw hei, lung ryanramei rui padikna ningtingmei guay hei, ntaw thu, guang ri nganvna aniu guay ta phu ta dat tho, phu tana guang pou la dat tho, ta aniu khou thow daihmei tiilouna aniu phu patmei ti tho, aniu kai han dat palak khe. Lung ryanrana ta patmei ganv khou kaniw rui na, kaniw tan duang ngammei gamchuangna tei, guang kai ta pat khou kaniw hu khou gangding dat de, ta Bible khou record sw e. Kumna kaniw sa dat ngam makmei ram neihla neihla the, tw taw ningtingmei guay ta neihla the. Kalam thu kaniw phu tow dat palak khe, twna lung ryanrana bammei ganchuangna tei how datmei ganv kasuai mana, aniu kai thu rui suina gangmei tuang Poubauhmei Jisu Khrista ta how dat puni de, twna ningtingmei guay hei ntaw thu kaniw U-turn lana lunghlaic dana ganchuangna ta matat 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 matatna kaina Bethlehem khou Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu kan e twmei thay e. Ariu kamei tang, Jisu Khrista ta ningtingmei guay ariu kamei ganv khou, tingkauh baanchara rui kaniw kum sa bo, nangniw tat guangmei tuang chaeng ta han dat ri tho. Han dat nangniw guang daeng kapou lu dat ri tho. Han dat nangniw tuang ego ta nai dat ri tho. Han dat nangniw tuang ningting ta ngang lu dat ri tho. Kaniw chaeng leyna chaeng baih thangc tat kan the. Christmas aniu guang ngaimei kathuic khang e, Jisu ta saurunmei kathuic khang e, another new direction. Chaeng gaymei aniu khang Christmas e tiilou e, chaeng than gaymei tiilou e. Sei rammei chuluanmei kaguay, nzianmei kaguay, sei kummei tuang 2025 tuang Christmas, neihlamei Christmas ganvmei rammei kaguayna kha Ravguangc rui ningtingmei guay khang chaeng than gaymei tiilou twna, neihlana Jisu ta how lana, Jisu ta laatow lana kakai han dat kamei kum, mi tuang Christmas hei, I wish you all Merry Christmas. Meic gayna ta neihlamei tuang Christmas kadi e. Ningtingmei guay U-turn lamei kumna rammei guay ni U-turn lana Poubauhmei ta sauriu khang, lauziu gaymei guay ruina kaniw syan bammei tuang lauziu darap makmei Khrista gang puatlou the, tw tina neihlamei laatow kamei kum, Gethsemane khou thauh liak bammei kaguay tei, gaanhmei meic bung khang tii bammei guay tei gaanhmei Jisu gang the, twna neihlamei kum, asei rammei taanv baih baihna ni tuang taanv baihna taanc bam sini, Christmas gangmei rui thauh liak bammei nunc neihla kamei kum, lauziu gang bammei guay neihla kamei kum, ningtingmei guay ruina neihla kamei kumna rammei kaguay khou Christmas tuang neihlamei naimei sw kaniw o. Scripture rui pa kei kan the. A Song of Mary. Mary rui sa e, ai hei sangaymei pui e, twmei kandihmei guay rui sana bam puni. Mi hei akhang na ram mak ge. Kata lwmloumei kaguayna kha ramluailou nimei, generation to generation, meic kin, meic kin, meic kin nganvna, Mary ata suaihiamlouna, akhou bang lungcloumei tuang Jisu hei, ai rui phungcloumei tuang Jisu hei, meic kin, meic kin, meic kin kata pingmei katui khou ganglou puni, twna Mary ruina katuang lu sualou tuang the. What is the song? UCC. Sei UCC khou bammei pui nunc, nangniw lu thu tabui tei, alu thu tabui tei, ai ni Mary kumna swanna ai laatowmei tuang Jisu hei nangniw ni laatow puni de, ta neihlana mi tuang Christmas ganv khou hei aniu guay gaychamv, Christmas tuang gaychamv aniu tuang kaigay khou aniu kanaimei makmei tuzatna kaipat tii karina neihlana ata Ravguangc suaihiamlou tuang ning e. Mary rui saloumei kumna ai rui phungc bammei tuang Poubauhmei Jisu Khrista hei ai rui ntaw phungc bam e tiki ai kumna lwmloumei kathuicna khou ai rui phungc bammei Jisu hei meic kin kathuicna khou nangniw khou ni gang lungclou puni de, twna samei kumna asei lungcgayna bammei nunc, lungcsimei mpeyna naina bam e. Mary kumna ai phungc bammei Jisu hei ngana hei arana kha ram mak ge, meic mpeyna khang gang puni de, twna katuang gaymei tuang kaipat zanc panmei kumna sei pui nunc, kaigaylou ning khou lungcsi lungcsangmei nai bam khwan tei Christmas kaipat tiilou tio, tii bam khwan e. Aram tuang Tamenglong town khou ui thangc rui gangmei nunc, dukan bam bammei nunc nai thei, liu ta lakmei tuang nai bam khwan ni thei, asaekc tiilou tio. Ai ni Cambodia tuang slum khou atuang Christmas kaipat hei Saturday nung tii pan the, seiluan date 12, date 13, 12. Atuang Christmas gift Cambodia mei khang tii puni the. Akhang tiiloumei, nangniw tuang envelope ta ni ai Cambodia mei khang liulou puni the. Nangniw tuang suaihiam the. Arana ai tu ma lak ge, nangniw tiiloumei tuang syan dui syan pa guay tei Cambodia mei nunc, lungcsi bammei nunc, slum khou bam bammei nunc, Swtui sw man makmei kakai kasam makmei guay khang, ai ni Christmas tuang kaipat guzan ta ni khou, nangniw tuang envelope gaymei tei ni, mi twn tei gut puni the, twmei. Ai nangniw khou, kadihloumei tuang the. Kumna nzianmei nunc, aniu kaguay hei, Christmas gang puni mei ganv khou, aniu kaguay hei rigunna bamna, lauziu gaymei guay rui rigun bammei kum, Gethsemane khou bammei guay rui rigun bammei kum, ningtingmei guay rui na U-turn laa kamei kumna, mi tuang Christmas gaymei ganv rui, arammei kaguayna khou, arammei tuang zikzu guayna khou, Christmas tuang suaihiam nai bammei sw kandi o, twmei hei. Asei zingbangc, mi tuang Christmas tuang ruandi, khatni Christmas wish hei, meic gay ntiloumei tuang e. Chuloumei kaguayna khou, Ravguangc rui suaihiam gay ntiloumei sw kandi tho, kaluai dana aram chiluanmei guay ta thuanc ku the. Kaganv kathuicna khou, chiluan, lungsaeng lungdaina, chiluan tuang zikzu guay, Nagaland bammei, Assam bammei, Manipur bammei, o rammei, even chiluan international, gay hei, gay hei na, chiluanmei tuang, ai kala sa guayna, chiluanmei tuang zikdui kaguay hei, kandih kapum chinlikna, chiluanmei tuang, gaymei tuang cham hei, kandihmei guay rui lailuai bammei sw kandi tho. The last, ai rui mission department gurap mak khou, aram chiluanmei pui nunc na di e. Ravkai swlou nimei. RBCC tuang mission report khou, chiluanmei pui guay rui ravkai khat swlou e, tanmei hei. Nangniw rui na, meicpui baihmei kaguay, society baihmei guay kaniw rui, kaikham landaina laalou tuang e. You are the first. Ai rui na sasuaimei ti the. Nangniw rui na UCC tuang women kaguay rui na Tripura khou ravkai gaymei khatmei tuang Jubilee tuang swlou ne, twmei hei. Ravguangc zauc kaina, swlouna, neihla bam khwang e. Ravkai swmei tuang suaihiam, Christmas tuang suaihiam, mi tuang Jubilee tuang suaihiam hei. Meic kathuicna khou, ntaw ni tingsaeng zayna bammei sw kandi tho. Meic gayna ta thuanc ku the. Amen. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna Bible paloumei tu